Good morning, Sule. Good morning, teacher. Sule, apart from the paraphrasing, did I give you guys any more homework? Chair, only to number 6. I think like that. Okay. Oh yeah, I write it for you guys, right? Let's see. Yeah. Okay, while we are waiting for our streams, we will have like speaking questions. What is your favorite part of the day? Sule, what is your favorite part of the day? Morning. Why do you like morning? Because it makes me feel like refreshing. Like even though like I was tired for the yesterday, but I I don't like feel that feelings this day. So and also when I woke up, like I heard the birds that I heard the sounds of the birds, and I feel the heat and light of the sun. That makes me feel happy. Oh, okay. Don't you? So when do you usually get up every morning? Even though I like the morning, I'm not a morning person. You're not a morning person? Yeah, sure. Like I woke up like at least 9 o'clock. Sure. 9 o'clock. Yes. Okay. Yes. Yeah. So Like, so yes. when do you usually go to bed? Yeah. Usually I go to bed at 11 p.m. But these days are like important for me to prepare for exam. So I sleep at 11:30 or 12 p.m. Okay. So are you preparing for the midterm? Yes, yeah, I'm preparing. All right. Morning, Lami Bobo. Oh, Lami Bobo, you're from Yaba. Thank God. Now we got Sule. Melvin. Oh. All right. Now we are going to the reading. I'm thinking, should we read first or listen first? Oh, I'm gonna send you guys a photo, but I just make it as a photo. This one to the group, and I also will share screen. I share the screen here. It is the is a listening. Try this. Let's do this one. Oh, unfortunately, close it. Let me check. So firstly, I want you guys to study that paper and to guess
Okay, before you fill the blanks, I want you guys to guess what part of speech do we need to put or fill in the blanks, okay? So firstly, you read the question number 1 to 4, and then you guess the word. For example, the dash, blah, blah, the dash blank, Laura Decker has become the youngest person to sail around the world. Okay, blank. So there are 2 blanks in the first question. So the first one is the dash blank Laura Decker. So it's gonna be the dash blah blah blah, because it's gonna be a noun, as we can see, because the verb is here, the main verb is here, right? Has become. It's a main verb. So before main verb is probably have a time with a comma or past participle phrases or the noun phrases. So here is probably the noun phrase, right? So here is probably noun or an adjective. But I think we don't need to think about adjective, because here is article, okay? So this is probably an adjective. Then we're gonna go with the nouns or adjective. But here is probably the noun. Next one, the youngest person to sail around the world. Okay, what thing should we fill here? What part of speech should we fill here? Can you guess it? You will see that has become is a buff, main buff, and the youngest person to say around the world is an object or complement, right? It is object or complement. So I can consider as an object or complement. So there is a structure for a normal sentence. There is a structure, you may know that. Structure is subject, verb, object, or complement, manner, place, time, reason, and purpose. You guys know that pattern? Hello, guys. Oh, can you hear me? Yes, we can hear you. Yes, yeah. Okay. Have you ever heard about this pattern? No. No. Oh. Okay, okay. You have never heard, haven't you? No. Okay. So this is a sentence structure. This is the sentence structure, general sentence structure. I'm gonna teach you guys. This is called general sentence structure. S for subject, O for object, B for verb, and C for complement. M for manner, L for place, T for time,
R for reason. P for purpose. This is a general sentence structure. So usually the sentences are structured like that. Okay. So we always go with subject, verb, object, or complement. Here, I would like to say about what is complement. Do you know what is complement? Do you know what the difference between the complement and the subject? Sorry, object. Okay. So object ကကြတော့ဒီချက်တော့ဘယ်လိုပုံစံလဲဆိုလို့ရှိရင်အပြုခံရတာเนาะအစောကြီးတဲ့ဒီလိုသိပြီးသား verb က action ကိုပြတယ် subject ရဲ့ပြုလုပ်ခြင်းကိုခံရတာက object ပေါ့ဒါဆိုရင် complement ဘယ်လိုပုံစံနေလဲ object နဲ့ complement နဲ့ကြတာကို examination ပြမယ်เนาะဥပမာ I made my breakfast. No, I made my breakfast. Also in chero, I made my breakfast solution. Daga chero subject ga I mo go view lo no. Made gaလုပ်တယ်ဆိုရဲ action ကိုပြရပါ My breakfast ကပြုလုပ်ခြင်းကိုခံရတဲ့ object ပေါ့ She is a doctor. ဒါဆိုရင်ဒီနေရာမှာပါတဲ့ she ကကြတော့ subject is ကတော့ကျတော့ verb ပေါ့နော် action ကိုပြတာဒါမှမဟုတ်ဒီမှာရှိတယ်ဖြစ်တယ်ဆိုပြပါ a doctor ဆိုတာကကျတော့ပြုလုပ်ခံရတာမဟုတ်ဟုတ်တယ်နော်ဒီနေရာမှာဆိုရင် तू ကဘာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုပြန်ပြောတာဒီ subject ကဘာဖြစ်ပါတယ်လို့ပြန်ပြောတာဒါမျိုးဆိုဒီကျတော့ complement လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော် subject နဲ့ complement အဲ့နေရာအဲ့ object နဲ့ complement ကဒီကျတော့ object ရှင် complement များသွားပြီမရှိဘူး complement ရှင် object မရှိဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးများအဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် she is a doctor sentence simple sentence တစ်ခုပြောတာเนาะအဲ့လိုပုံစံမျိုးကိုဒီချက်တော့ဒါ object နဲ့ complement အဲ့လိုပွဲတာနားလည်လားမသိဘူးနားလည်ပြီချေ Okay yes ဒါလေးရပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တော့ဒီမှာပြန်ကြည့်ကြည့်အောင်เนาะအဲ့ဆိုရင် sentence structure ကိုအရင်သင်လိုက်တာကောင်းမယ်ပဲ Okay အဲ့ဆိုရင်ဒီချက်တော့ဒါအောင်မလုပ်ခင်မှာ sentence structure လေးကိုအရင်သွားလိုက်เนาะအဲ့ဒီဥစ္စာကိုမှတ်ထားပါgroup တွေမှာပို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလို sentence structure လေးရင်သွားရအောင်နော်အဲ့ sentence structure မှာဘယ်နှမျိုးရှိလဲသိလား sentence structure 3မျိုးရှိရယ်နော်ဒီခန့်နဲ့သင်နေရောက်အဲ့တော့ဒီလိုဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် sentence structure တစ်ခုမှာဘာတွေပါလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ capital letter to begin အဲ့တော့ဒီလို capital letter နဲ့စမယ်ပြီးရင် subject ပါမယ် verb ပါမယ်ပြီးရင် punctuation mark ပါမယ် punctuation mark finish ဆိုတာကဒီလိုကဆို full stop ပေါ့နော်စာကြောင်းဆိုလို့ရှိရင် full stop question နဲ့ဆိုရင် question mark အဲ့လိုပုံစံတွေပါမှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ sentence types ကဘယ်နှခုရှိလဲဆိုလို့ရှိရင် 3ခုရှိတယ် simple sentence
compound sentence နဲ့ complex sentence ဆိုပြီးရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ teacher တို့ဒီ lesson ကိုသင်ပြီးလို့ရှိရင်ပြီးရင် exercise လေးလုပ်အောင်ပါဆိုတော့ခါလေးပြောလိုက်တော့အဲ့တော့ teacher simple sentence ကဘယ်လိုပုံစံလဲဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ These are the sentences built from just one major clause. These have one main verb and a subject. ဒါဆိုလို့ရှိရင် teacher တို့သိရမှာက one main verb အဲ့တော့ main verb ပါလဲဆိုတော့တစ်ခုပဲပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်တစ်ခုပဲပါမယ် and is subject ဆိုတော့သူ့ကိုပြုလုပ်တဲ့ subject တစ်ခုပါမယ်ချေတော့ object ကိုမပြောဘူးဘာလို့မပြောရလဲတစ်ခါလေကျရင် object မဟုတ်ပဲ complement ဖြစ်တယ်တစ်ခါလေကျလို့ရှိရင်ချေတော့ object လုံးဝမပါတာရှိဟုတ်ပြီနော် object လုံးဝမပါတာဘယ်လိုဟာမျိုးတွေမှာလဲဆိုချေတို့သုံးတဲ့ verb ပေါ်မှာမူတည်သွားတာချေတို့သုံးတဲ့ verb က transitive verb ဖြစ်ခဲ့ရဆိုရင် object လိုတယ်ဟုတ်ပြီနော် if we use transitive verbဖြစ်တယ်ဆိုဒီချေတို့ဘာလို့လဲဆိုရင် we need object okay and if we use intransitive verb we don't need object okay so if we use transitive verb what are transitive verb okay ခုနဥစ္စာချက်ပြန်တော့လိုက်နော် I made my breakfast နော်အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာဗါတဲ့ breakfast my breakfast ကကျွန်တော် object ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင် made ကကျွန်တော် transitive verb ဖြစ်လို့ object လို့လည်း verb မို့လို့အဲ့တော့ intransitive verb တွေကဘာလဲဆို get up လို့ပါတော့နော်ခုနဆိုလည်းပြောသလိုမျိုးစုလက် gas up at ဒီနေ့ဘယ်နေ့ထားတာသမီး 9 a.m. 9 a.m. ဟုတ်ပြီ 9 a.m. အဲ့တော့ဒီချက်တို့ဒီမှာပါတဲ့ gas up ကကြတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် intransitive verb object မလို့သူ့နောက်မှာ time တန်းပြီးထည့်ရတွေ့လားဒီခါလေးကြာရင်ဒီချက်တို့ object မလို့ပဲ place တန်းပြီးတော့ထည့်ထားရရှိရယ် go to school ဆိုရင်ချေတို့ဒီမှာ go လို့သုံးထားပြီးတော့အနောက်မှာဘာလိုက်လာလဲဆိုရင် place လိုက်လာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ time နေ place တွေလိုက်တဲ့ verb တွေရှိတယ် object မလို့တဲ့ verb တွေပေါ့အဲ့ဒါကို intransitive verb လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီချေတို့ simple sentence တစ်ခုမှာဆိုလို့ရှိရင် main verb one main verb ဆိုတော့ main verb ကတစ်လုံးပဲပါမယ်ပြီးရင် subject ကလည်းတစ်ခုပဲပါဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါမျိုးကိုဒီချေတို့ကဘာလို့ခေါ်လဲဆိုလို့ရှိရင် simple sentence structure လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်spiders spin webs spin is a verb right webs is an object spider is subject so we just have one subject and one main verb okay let's see example 2 I look for Mary and John at the back station okay look for is verb and I is subject. Mary and John are object. At the bus station is place. Right? So here we just only have one subject and one main verb. So it is also called simple sentence. Let's see example 3. The blue-colored wallpapers are beautiful. The blue-colored wallpapers are beautiful. Okay, here the blue-colored wallpaper is a noun phrase, and we can say that it is subject. Okay, ကျွန်တော်ဒါ noun phrase ကြီးနော်အဲ့တော့ဒီသုံးခုလုံးဒီဟာတစ်ခုလုံးပေါင်းမှာသူကအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုပဲရှိတာဟုတ်တယ်နော်အယောင်အပြရောင်ချဲထားတဲ့ wallpaper ပေါ့ are beautiful အဲ့တော့ကျွန်တော်are beautiful so are so the verb so we just only have one subject and one main verb okay but so it can be if we say one subject it means no not one subject it's subject okay subject and main verb
This is simple sentence structure. And you guys get it? Any question for this explanation? No, chair. No chair. Okay, then let's move to next one. Let's move to next slide. This is compound sentence. So compound sentence, as usual, we combined 2 sentences or 3 with the conjunctions, okay, such as and, but, or. So compound sentence, at least we have 2 major independent clauses. Teacherတို့စီမှာ independent เนาะ independent ဆိုတာတစ်ခုနဲ့တစ်ခုခွဲပြီးရေးလို့ရတာမျိုးပြောတာ independent clause တွေရှိတယ် 2 ဆိုတော့နှစ်ခုပေါ့နော် so at least we got 2 major independent clauses and they can be joined with a semicolon. Okay, you guys know that how to join with a semicolon, right? And comma and coordinating conjunction such as and, but, or. Here, it was raining and Xiao had forgotten his coat. So here we combine 2 sentences, 2 separate sentences with conjunction and. Okay, and let's see next one. Sophia has seen a parrot before, but she has never seen one this big. So here is combined with the join with but, the conjunction buff. This is a conjunction. And next one, Mike could go to school or he could stay under his duvet all morning. Or is a conjunction, right? So we use at least, this is the 2 major independent clause. This is the first clause, and then this is the second clause, right? Here is also same. This is the first independence clause, and this is the second clause. Why we say first independence, even if we separate or we drop the conjunction and we separate into the 2 sentences, it still have, the clauses still have the full meaning, okay? That's why we call independent clauses. You guys get it? Yes. Yes, chair. Okay. Here we go with the last one. The last one is the lesson. You need to write this today. You need to write this today. Chair, I have a question, Chair. Yeah, what is it? Well, what is compound complex sentence structure? Compound complex. Compound complex is we compound and then we in the same sentence we have compound sentence and sorry, how can I say, we have complex sentence compound with the simple sentence. Oh, This I is see. compound. Thank you. You're welcome. Okay, let's go to complex sentences, which is the thing you're going to have to do today. Complex sentences. A complex sentence include a major clause, at least one subordinate clause. Okay, so we have a major clause and at least one subordinate clause. Okay. So let's see. What is major clause and what is the subordinate clause? Let's see. So this is a complex sentence. We don't define how many nouns we need, but at least we have to have one subordinate clause and one major clause. Here, the girl stood at the window. It makes the complete sentence, right? ဒီနှစ်ခုပေါင်းလိုက်ရင် teacher တို့က sentence တစ်ခုဖြစ်မယ်
I mentioned how that who had long blonde hair is a subordinate clause. Or teacher, dima whole darling yitaraga subordinate clause. Hobino. Or teacher simaga subordinate clause the kupame being major clause the kupame. I in a quote to a pound yo or draw. Ero and a pound of hope in nature relatively bound haramu. No, Aramio teacher complex sentence to for it. ဟုတ်ပြီเนาะတခုခုဒီမှာဆိုရှင်ဒီချက်တို့ဒါကို defining clause လို့ non defining clause တို့မှာမင်းတို့သင်ပြီးသားဟုတ်တယ်เนาะ who နဲ့ဆက်တာတော့ဒီချက်တို့ who နဲ့ဆက်တာလည်းပြောပြီးပြီဒီတစ်ခါ check point sorry check point မဟုတ်ဘူး global 9 နဲ့မှာပါတယ်เนาะ who နဲ့ဆက်တဲ့ဥစ္စာအဲ့တော့ဒီချက်တို့ who နဲ့ဆက်တာဘယ်ဟာကိုဆက်တာဆိုဒီ the girl ကိုဒီချက်တို့ကပြောချင်တာဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုမျိုးဒီချက်တို့ major clause တစ်ခုရဲ့ subordinate clause တစ်ခုရဲ့ပေါင်းထားတာမျိုးကိုဒီချက်တို့က complex sentence လို့ခေါ်တယ် while he does his work Jack listened to the radio. So here, while he does his work, doesn't make a complete meaning, but it is a subword. That's why it is subordinate clause. Okay, subordinate clause. Very good. Jack listened to the radio through the radio. So Jack listened to the radio is a major clause. So combine these two clauses, it make complex sentence. You guys get it? Yes, Chair. Okay. အဲ့တော့ဒီ complex sentence နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းနည်းထပ်ပြီးတော့ပြောမယ်နော်အဲ့တော့ complex sentence ကကျတော့ clause တစ်ခု clause နှစ်ခုပါမယ်တစ်ခုက major clause ဖြစ်မယ်တစ်ခုကကြတော့ subordinate clause ဖြစ်မယ်နော်အဲ့နှစ်ခုပေါင်းထားတာကိုကျတော့ complex sentence လို့ခေါ်တာဟုတ်ပြီပြီးတော့ဒီကျတော့အဲ့လိုဟာမျိုးတွေကိုပေါင်းတယ်ဆိုတာကဘယ်လိုလုပ်ပြီးရေးတာအဆောင်ဒီ writing style နေမှာပါပါတော့အခုသားတို့ 7.9 မှာတင်ရမယ့် writing နဲ့မှာအဲ့ဒါပါတယ်နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီဥစ္စာကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျတို့ဒီ lesson ထဲမှာပါပြီထင်တယ်ဟိုဟာရေးဖို့အတွက်စာကြောင်းကိုချုပ်ပြီးတော့လေချုပ်ပြီးတော့ဒီကျတို့ရေးတာဒီဥစ္စာဆိုလို့ကျတို့ကစာကြောင်း2ကြောင်းရှိတာလေဟုတ်တယ်မလားအဲ့ဒါကိုတစ်ကြောင်းနဲ့ဖြစ်အောင်ရေးတဲ့ပုံစံမျိုးရေးထားတာဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက် example ပြမယ်နော် The girl who had long blonde hair stood at the window ဟုတ်လားအဲ့ဒါကိုဒီချက်တို့ကsentence နှစ်ခုအနေနဲ့လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတော့ the girl stood at the window နော်နောက်တစ်ကြောင်းကဘာဖြစ်မလဲဆိုရင် she had long blonde hair ဟုတ်လားအဲ့ဒါကိုဒီချက်တို့က complex sentence အနေနဲ့ create လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီချက် example ပေးထားတဲ့ sentence ဖြစ်သွားတာ the girl who had long blonde hair stood at the window အဲ့ဒါကျတော့တူတာတွေတူတဲ့ဟာကို relatively ပေါင်းပြီးရေးလိုက်တာဟုတ်ပြီနော်ဒါမှမဟုတ်ဒီမှာအချိန်ကိုပြောထားတာ while he does his homework Jack listened to the radio အဲ့ဆိုသူကတပြိုင်နက်တည်းပြုလုပ်နေတာပေါ့နော်သူ homework ရေးနေတဲ့အချိန်မှာ radio လည်းနားထောင်နေတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီချက်တို့ကဒီလိုဖြစ်မှာ Jack listens to the radio he does his homework okay so we combine these two things into a sentence and make it complex sentence okay okay let's in order to get more clear let's see the exercise okay you guys have to describe the sentence type of the following okay here are 8 sentences and we got 8 people here probably no oh just 6 okay then I will show you guys as an example she doesn't use a computer so it is a simple sentence okay next one Sule Complex sentence. yes
Dr. Mark said I could come. Oh, next one, Elvin. Complex sentence. Hmm? I Is think it- it's a simple sentence. You think it's a simple sentence? Okay, let's find out whether it is simple sentence or complex sentence. Okay,ထားလိုက်အောင်မယ်။ So 4 သွားအောင်နော်။တခါ 4 Simple sentence. Next one is who? Which one did Lane? Lane. 5. S complex 啦 Complex sentence. complex 姐 Okay. Then you can. Okay. Are you there? Yeah, what type of sentence is it? Is it a simple, complex, or compound sentence? Okay, are you there? Peace out. Okay, let it be. So D, D လေးကိုကြည့်ကြည့်အောင်နော် Dr. Mark said I could come to his office on Friday or Saturday of next week. အဲ့တော့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်စဉ်းစားမှာဒါ simple လားဒီထဲမှာ compound လားဒါမှမဟုတ်ရှင် complex လားစဉ်းစားမှာနော်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဒီချက်တော့ Dr. Mark ဆိုတော့ဘာလဲဆိုတော့ subject ပေါ့ဟုတ်လားဟုတ်တယ်နော် said ကတော့ about about တယ်နော်ပြီးတော့ I could come to office on Friday or Saturday အဲ့တော့ on Friday or Saturday က time I could come to his တော့သူလာနိုင်တယ်လို့ပြောတာဆိုတော့ဒါက Dr. Mark ပြောတဲ့စကားဆိုတော့ဒါအပြောခံရတဲ့စကား object နော် phrase ပေါ်တော့ Okay ပြီးတော့ဒီချက်တော့နောက်တစ်ခုကဘာနဲ့လဲ or နဲ့ဆက်ထားတာเนาะအဲ့တော့ conjunction က or ဒါက conjunction เนาะ conjunction and Saturday of next week Saturday of next week က time အဲ့တော့ time တစ်ခုကိုဒီချက်တော့ဘာနဲ့ဆက်ထားလဲ on ဆက်ထားတာဒါဆိုရင် time ကိုဆက်ထားတာဆိုတော့ဒီချက်တော့က compound လို့ပြောလို့မရဟုတ်တယ်เนาะ time ကိုဆက်ထားတာဖြစ်တဲ့တော့ sentence နှစ်ခုကိုဆက်ထားမှု independent clause နှစ်ခုကိုဆက်ထားတာမဟုတ်ဘူးဒီအချိန်နှစ်ခုကိုပဲ or နဲ့ဆက်ထားတာအဲ့တော့ဒီဥစ္စာလေးက simple sentence ပေါ့နော်ကြည့်လိုက်ရင်ဘာ compound လို့ complex လို့နော်တကယ်တော့သူက simple sentenceဒါတော့ရှင်းပါတယ် Okay 5ကိုကြည့်ကြည့်အောင် Elisa was very sick today and we'll take her to the hospital now before it got worse အဲ့တော့ Elsa is subject from yeah clearly was it object right very sick to is it's in fact what's the object was is verb was very sick is verb in fact okay? And today is time and you see conjunction and
we see conjunction and let's go to the next one. We is subject. We'll take buff. Are is object. To the hospital now. The hospital is place. Now is time. Before something is a condition. It's also before she gets worse. So it is supposed to be a manner. So the manner will be on. No? Now, so in the teacher we had a subject buff. Imagine let me so that subject buff by the subject buff and next at the person is the compound sentence. I don't know. Independence subordinate clause ပါလာလားမပါဘူးเนาะ subordinate clause မပါဘူးဒါကြောင့်ဒီလိုကဒါက compound sentence ဖြစ် This number 5 is compound. Okay, let's go to 6. 3-1 or John want to party and I want home.ဒါပါ sentence Complex sentence. complex sentence. Okay, any different answer? Any different answer, guys? Compound sentence. Yeah, Compound compound. Sorry, my bad. Oh, okay, you change Yeah, it to yeah, compound I can. sentence. Yeah. Okay, any different idea? What do you think of it? Is this compound, complex, or simple sentence? Ma'am? I think it's compound. Okay, you think it's compound. Yeah, tomorrow. Or maybe. Okay, so teacher di ma so yin bought လေးနဲ့ဆက်ထားတယ်ဒီမှာဆို and နဲ့ဆက်ထားတယ်ဆိုဒီမှာကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် Mary subject want buff ပါတယ် to work please I don't know John subject want buff to the party please I subject want is a buff home is a place so they are separate sentences combined with the conjunctions but and and so it is clearly compound sentence compound. Okay, let's go to 7. He returned the computer after she noticed it was damaged. He returned the computer after she noticed it was damaged. Simple sentence. Simple sentence. Okay. Different answer? Are there any different answer? No? Really? Okay. So return is verb. He is subject. The computer is object. After blah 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 is the time. ဒီထဲမှာဆို teacher တို့ after ရဲ့အနောက်မှာရှိတာကအချိန်ဒါပေမဲ့အချိန်ထဲမှာသူကဘာဖြစ်နေလဲဆိုတော့buff တွေပါနေတာပေါ့နော်သူကဒီတာမန် teacher တို့ပြောတဲ့ 5 o'clock 6 o'clock တော့မဟုတ်ဘူး morning တို့ evening တို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ teacher တို့ one တို့ after နဲ့သုံးတဲ့အချိန်တွေလည်းရှိတယ်အချိန် phrase တွေပေါ့နော် time phrase တွေဒီမှာဆိုရင် after she noticed it was damaged ဆိုတော့သူအဲ့ဒီဟာကပြတ်သွားတယ်လို့မသိပြီးသွားတဲ့နောက်မှာတဲ့သူကဒီကွန်ပျူတာကိုပြန်ထားလိုက်တယ်ဆိုတော့ is a simple sentence structure ဟုတ်တယ်နော်ကျွန်တော် time ပါတယ် subject verb ရပါတယ်ဆိုတော့တစ်ခုပဲပါတယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဒါက simple ဖြစ်မယ် Okay, let's go to 8. The river flows through the valley. Very clearly simple.
You guys are all right with this? Elvin, are you okay? Yes, yes. Do you have any question? No, chair. I'm clear now. Okay. Namin? Sure? Tule? Yes, I'm also clear. Okay, Daka? Me too, Chair. I'm also clear. Okay. Ika? Do you have any question? Yeah, Shira. Oh. Okay. And let's go to this one. This one or you don't like no so this one or you don't like this one you don't like. Okay, let's go to this one. It's 2.9, page number 30. Design ideas that change the world. Design ideas that change the world. Please read the introductory paragraph, money and bicycle. So please read the first column. Or should we divide it? Should we divide it? Divide like that. Introductory paragraph ကအကုန်လုံးဖတ်နော်ပြီးသွားရင် money ဖတ်တာတော့ကျွန်တော်ဒီအကုန်လုံးဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတော့အခါ money ကိုကြတော့အဓိကထားဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတော့ဘယ်သူကရှင်းမလဲဆိုတော့ Elvin money အကြောင်းကိုရှင်းမယ်နော် Yes. ဘို့လို့နော်ဘို့တူဘို့ e to e ရှင်းရမယ်နော် bicycle for Lamin bicycle no Lamin ဘာကုတ်ရှင်းလိုက်ဘာကုတ်ကသူကဟိုဟာတွေပါတယ် Lamin ဘာကုတ်နော်ပြီးပြီဆိုရင်တက်ခ bicycle ပြီးတော့ flat pack furniture သူ့လေးပါမရှိရလားမရှိလားမရှိရ မရှိရောဘူး Chair. ရှိရော 4 ယောက်ပဲချလာ Really what's wrong with today အော်ဟိုဖွဲ့ရဟိုဆောင်းမဖြစ်ရောတောက်ချက်ဟိုမရတော့ဖတ်တယ်သူတို့ဒီနေ့ပြီးမတယ်နော် မဟုတ်ဘူး Chair. မနေ့ပြန်ပါထင်တယ် အော်လည်းမပြီးပါဟုတ်လား I'm thinking about warming up your memories for your lessons from Global 9 actually Global 9 နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာပြန်နှွှဲလို့ Chair 3 ယောက်ပဲချမှာတော့တယ် ပါကျမရဲ့ပင်နိုင်3ယောက်ပေါ့ဒါကျမရဲ့အမာခံပြိတ္တတွေဘုံတိုင်းတိုင်တောင်မှဒီ3ယောက်ကပြတ်မဲ့ပုံစံမပေါ်အဲ့တော့ခုနကတော့ဒီပေးထားတဲ့3ခုပေါ့နော် money bicycle and barcodes Chair Sule is here. oh Sule is here right now Sule hello Yes, yeah, electricity went out. oh I didn't nice hey teacherသမီးတို့ပြောဘူးလား
Sule, you have to read the flat pack furniture and then explain to me in English to English. Okay, now is the time to read. So firstly, you read by yourself. You read the introduction paragraph, and then your part is to explain about the flat pack furniture. Oh, Lynn is back. Check this part is. It's flat pack page furniture. number 30. Yes, your part is flat pack furniture. So firstly, you read the introduction paragraph. It is the simplest things that called the greatest change, blah blah blah, and then flat pack furniture. Prepare to explain in your own word. All of you guys have to prepare to explain in your own words. And Yes. Lynn, your part is Velcro. Chap one. Oh, yeah, yes, teacher. Starting. Yeah. Please read and then explain in your own word. Jay, can you tell me the page number? I just came in the 30. class again right now. Yes, thank you. Mini UPS.
Guys, you are ready? Oh. Delia, why are you so late today? 明天你录前 The light went out, that's why. You may join with the phone. My phone don't have mobile data. Okay. I think I need to introduce you guys the one I've already talked to you guys. This is okay. Do you know? You guys ready? Okay. Yes. Alvin. Yeah. Thank you, Zaka. Alvin, Yes, shall we start? yes, I can. Any for the many part, any earlier time, the people had had time, exchanging goods or products. The barter system is like a exchange a product with a products. Yes. So if it would be unfair if we exchange a gold for an apple. So the answer was to use a many. It's that it is the a thing that can be bring to the benefit to both parties. So the many the coins were introduced in China in around 2000 BCE. It was the coins having a hole in the middle, so they can be strapped together, and it can be they can roll around the neck also. But in the 9th century, CE paper money was invented because they were very heavy to carry around. Okay. That's all. Che. Yes. So I have a question. Before they invent money or coin, and while they don't want the product that they trade, what do they do? Do you understand my question? Before the coins and the paper money invented in the ancient times, the people trade, right? Product by product. But if maybe, for example, if he wants my product, but I don't want his product, okay? I mean, his product is rice and I don't want it. So at the time, what should we do? What did we do? We have to ask another thing of goods to exchange. Yes. Yeah, Yes. a token, you Yes. know, a token. So a token is a kind of I think maybe ticket, or it can be made with something, and we have a token, and maybe by the time I saw I have the thing that I want. Okay, I can use that one. Okay, and bicycle. So bicycle was firstly produced by Germany in 1817. It is a first two-wheel steerable machines, and it was made of wood and had no pedals. So if you want to move, you need to push one's feet against the ground, and it is hard for going downhill. And half a century later, like they invented a version with two equalized wheels and pedals, and it immediately became popular with women because it is easy to drive, and it gave them freedom to travel independently from the man folk who controlled the horse and buggy. Yes. Thank you. So in that one,
Okay, so what is the pedal? What is pedal? So by the time they started to invent bicycle, there is no pedal, right? What is pedal in Burmese? Che. Chi ne là. Chi ne. Yeah. Okay. So no? Can you bike? Sorry. Can you ride a bike? I know. Okay. All right, let's go to the next one. Flat pack for nature. Sule, it's your turn. Yes, sir. In the mid-1950s, a Sweden worker from furniture company wanted to carry the new table to home, but the space in his vehicles wasn't enough. So he separated the parts of the table and made it back to original when he got home. And it's the development of the furniture making and selling. Then he shared this thought to his colleagues. Okay. So he got the idea because his furniture, his chair is broken, right? Oh no, the table? It's the table. Yes. Okay. What is flat pack furniture in Burmese?ဟုတ်တယ်ခောက်လို့ရတာကိုပြောတာခောက်လို့ရတဲ့ဗာလဲ furniture ဆိုတော့ကျွန်တော် pre ဘောကပစ္စည်းတွေပြောနော် Okay, Dami, it's your turn. Barcodes. 这里来拍的呢，喏，怎么？Page number 30 question. To make the text bubble more linear and wider, Yes. extend the door and this distance beyond the most it soon became a unique and global method of cataloging various products such as book and packaged food. Okay. So barcodes are invented. What is the purpose of inventing barcodes? What is the purpose of inventing barcodes? Extending downward. Yeah. Downward support and people move code to make narrow line. Yes. Yes. And wide line of Yes. In the passage, it doesn't mention so much about why do they invent barcodes, right? At first, it's probably to read the price of the item. But firstly, they do that barcode was made by standing downwards and dots. Okay, so first one is they make with the dogs and dashes. You know, in the barcodes, if you look at very clearly, you will see that some lines are thick, some lines are very thin, some lines are in the middle, and some lines are put together, some lines are separated. Some lines are separated. So it is the barcode read the numbers, in fact. According to the lines, thickness, the machine, the reader the barcode reader knows it is what number it is, like that. Okay, let's go to Velcro. Velcro kind of a string like which tie two things together. Yes. That's all? Yeah. Like I know how it works, but I don't know how to explain it. Yeah. How did he find how did the inventor
find accidentally? The seed, like How did he find the technique of making Velcro? by studying the way seed catch in his pack when he took her into the fields for a ride. Okay, so firstly, he's a dog owner, Yeah, dog owner. right? And he caught it that his pet fur cannot remove it very easily if it is not a smooth surface. And then he invented Velcro. Okay, so these are the invention, the simplest and then very useful things. Okay. Teacher, That's can you tell me the book name? I cannot find it. chapter 9. We are going to chapter 9. Page number 13. From now on, apart from the extra papers, we will just only go to chapter 9. Okay, chapter 9. So, introduction. It is the simpler things that cause the greater change. They are often harder to achieve than more complicated ones. Sometimes they are created by accident. We take them for granted when they become part of everyday life. We forget that someone somewhere must have had the original inspiration for them. Okay, there will be 5 sentences. Okay, let's go to page number 14. Rewrite the 5 introductory sentences as 2 complex sentences. Okay, ခုနကတော့ဒီ complex sentence သင်ထားရနော်အဲ့တော့ complex sentence အနေနဲ့ဒီလိုပြန်ပြီးတော့ရေးပြရမယ်ဟုတ်ပြီနော်ပြန်ပြီးရေးပြရမယ် express them in more lively discursive style ပို့ပြီးတော့ lively ဖြစ်တယ် discursive style နဲ့ပေါ်ပြရမယ် read the key point below to help you discursive style ဆိုတာဘာလဲကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင် discursive style and structure. Discursive writing aims to inform and also entertain. It presents a range of views without arguing of any particular one. The most common genre of discursive writing is a magazine or newspaper article, not a news report, which is very different. So usually we can see discursive writing in the magazine or the newspaper article. The style is lively and relaxed. Okay, the style is lively and relaxed, sometimes humorous, only sometimes, not every time. Sometimes humorous, and there is no fixed structure. In its own paragraph with details and example to develop it, unlike in purely informative writing, unlike social Maturano, the first person can be used in places. Oh, we can use the first person. You know what is first person? Yes. What is it? I, we. Yeah. I or we. These are first person. မရှယ်တို့ကဒီမှာဒီ writing ကနည်းနည်းပြောင်းလာပြီเนาะဘယ်လိုမျိုးပုံစံလဲဆိုတော့ရှယ်တို့ဟိုအရင်တစ်ခေါက်ကသင်ထားတော့ကြတော့ descriptive writing မှာရှယ်တို့ဒီ book အိမ်မှာတော့ descriptive writing မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီရှယ်တို့က I နေ we တွေကိုထည့်တော့အဲ့မှာတော့ I နေ we တွေထည့်သုံးလို့ရတယ်เนาะထည့်သုံးလို့ရတယ် describe လုပ်ဖို့ထည့်သုံးလို့ရတယ်ဒီထဲမှာလည်းဒီလိုပဲရှယ်တို့ I နေ we ထည့်သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တစ်ခုကွာတာ informative writing နဲ့ကွာတာရှယ် informative writing ဆိုတာ information တွေကြီးပဲစလိုက်ပြောရတဲ့ဟာမျိုးပေါ့เนาะ article လို့ပုံစံမျိုးတွေအဲ့တော့ academic article လို့ပုံစံမျိုးတွေကကျတို့ I နေ we တွေမထည့်ဘူးဒါပေမဲ့ဒီထဲမှာတော့ထည့်လို့ရတယ်ဒါက discursive style ပုံစံကိုပြောတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါဆိုချက်နည်းနည်းလေး recap လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် discursive style ကကျတို့ဗမာရေးတဲ့ပုံစံဆို magazine တွေ newspaper တွေ
newspaper မှာပါတဲ့ article တွေပေါ့ sound bar တွေမှာရေးရပုံစံဖြစ်တယ်သူတို့ကပို့ပြီးတော့ lively နဲ့ relax ဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူတို့ကပို့ပြီးတော့ကွာဟိုဖတ်လိုက်လို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့တက်ကြွရတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ relax ဆိုတော့ကြတော့ဟိုပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ဟိုပြင်းပြင်းထန်ထန်ကျွန်တော်စာအရင်စာတက်တန်းပေးတဲ့တန်းမပေါက်ဘူးလို့ပြောချင်တာပေါ့နော်တစ်ခါလေကြာရင်ရည်စရာတွေပါတတ်တယ်ပြီးတော့သူ့မှာ structure အသေးမရှိဘူးဘာပုံစံမဲ့ရေးရမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးမရှိဘူးတဲ့ပြောတဲ့အခါမှာကျွန်တော် first person ကိုသုံးလို့ရတယ်နော်discursive writing နဲ့ discursive writing ရဲ့ပုံစံပေါ့ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာကို complex sentence လဲသင်ထားပြီပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ rewrite the 5 introductory sentence လေးလုပ်ကြည့်အောင်အဲ့တော့ဒီအပေါ်မှာရှိတဲ့ဒီစကားလုံးဒီစာကြောင်း၅ကြောင်းကိုဒီကျွန်တော်နှစ်ကြောင်းနဲ့ဖြစ်အောင်ပြောင်းမယ်သူ့ရဲ့မူလအဓိပ္ပာယ်တွေကိုမပြောက်သွားပါစေနဲ့ complex sentence ပုံစံနဲ့ရေးမယ်ဟုတ်ပြီနော် Okay, အခုစရေးပါမယ် How many minutes you guys would need? Probably 5 or 10. You just try in 5 minutes firstly, okay? 5 minutes and you try ကြည့်လိုက် ရေးပြီးရင်ဒီချက်ကိုပို့ပေးရမှာနော်အဲ့တော့စာအုပ်ထဲမှာရေးပြီးတော့ချက်ကိုပို့ပေးတိုင်ပင်ရပြီးပို့ပေးရYou guys all right? Celia, are you okay? Yes.
Have you finished? Yoila. Almost, yeah. Okay. Elvin die. Teacher အပြင်လေ Yes. တခြားဟို teacher ရောပြောရမလားဟိုက offline statement ဆိုတာလေ ဒီပြောရချင်း ဟော ဆိုလဲသမီးတို့သိရပြီလားဟိုဥစားဘယ်လိုဖြစ်လီတွေ ဟုတ်သိပြီးပါချင်ရက်လေတော့ပြီးပါချင် teacher ဘာသာကြတော့ online လား offline ဖြစ်သွားလား offline နဲ့ထင်တယ်ချင်offline online နဲ့ဆိုမပြောရသေးဘူးချင်ဒါပေမဲ့ရက်တော့ပြောတာ ဟော I just send it in Viber. Yes, I'm reading it. Why you got so many commas? That to ဘာလို့ထည့်ထားလို့ရှင်လေအိမ်မှာ comma မလို့လေ that caused the greatest change က comma မလို့တော့ အဲ့ဒါကဒီကချိုးနော် အဲ့တော့အဲ့မှာလေဒီကျတို့ဒီမှာတားရေးထားတဲ့ပုံစံမျိုးဆိုလို့ရှိရင်လေဒီမှာဒီကျနေနဲ့ပြပြမယ်နော် it is the simplest thing harder to achieve than more complicated ဒီထဲမှာကျတို့ကဟိုဗာလဲအဓိပ္ပာယ်မူလအဓိပ္ပာယ်မပြောင်းရတယ်နော်ကောက်ကိုပြန်ရေးတဲ့ပုံစံမျိုးနည်းနည်းချုပ်ပြီးရေးလို့ရတယ်တချို့ဟာဖြုတ်ချင်ဖြုတ်လို့ရတယ် it is the simpler things harder to achieve than more complicated one အဲ့ဒါလေးတာပြီးတော့လေအမ comma မကုတ်ခနဲ့ဘာလို့ရေးလိုက်လဲဆိုတော့လေ which are created by accident that cause အဲ့ဒါလေး comma လုံးဝမကုတ်တော့ထည့်လိုက်နော် which လေးထည့်လိုက် Yes. which are created လို့ထည့်လိုက်တာအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကြောင်က complex and တဲ့ပုံစံဖြစ်သွားတယ်နောက်တစ်ခုက when they become part of the very everyday life for granted everyday life for granted we forget that someone somewhere must have that the original အဲ့ဒါလေးကောင်းတယ်ဒီလေးဟာလေးကောင်း someoneအဲ့မှာ someone comma somewhere သူရေးထားလားအော်သူရေးထားပုံစံတယ်နော်အဲ့ဒါပဲ Yes. ကိုခွဲပြန်ဦးတမလားတော့
ဒီချက်ပြမလို့ဟိုပါလေတော့တမျိုးခုဒီ wifi က router နဲ့တုံးတာဟုတ်လား router နဲ့တုံးတာ router ဆိုတာဘယ်လိုပုံစံလဲဆိုတော့ဒီ fiber ကြိုးနဲ့တုံးတဲ့ဟာကိုပြောလေအဖြူရောင်လိုမျိုးအမဲရောင်လေးအဲ့လိုမျိုးရှိတတ်တယ်လေ wifi set ပေါ့နော်ပြောမယ်အဲ့နဲ့တုံးတာလား ဟုတ်တယ်ချေအဲ့ အဲ့နဲ့တုံးတာနော်တားတော့မီးပြက်ခဲပါတယ်တား round ဟိုဟာ UPS ချိတ်ထား အဲ့တော့ချေမီးပြက်ခဲရက်ကွက်မှနေဆိုတော့ချေတုံတောင်မီးပြက် ဟုတ်လားဟောမလေးကန်ကောင်းလိုက်တာ how lucky you are အဲ့လိုဟိုတပြေလုံးပြတ်မှဆိုပြတ်တာဟိုကွက်ကြားပြတ်တဲ့ဟာဆိုမပြတ်ဘူး ဩဟမ်ဟုတ်လား yes yes မြောက်ဟိုမြောက်တကုံမြောက်ကလား ရန်ကင်းချေ ဩရန်ကင်းဟုတ်တာဗောရန်ကင်းကမရရတယ်ရန်ကင်းရတယ်ပြောလေးစိတ်နာလားမသိအိမ်နာရက်ကွက်တကွာမီးရတယ်ပြောတယ်သမီးစုလိုက်ရတယ်မလား တမီးအချိန်ကအခုနိုင်လိုက်တာရယ် ဩအဲ့ဒါ စမ်းလို့ဆိုလို့သူကလိုမီတာပိုရတော့အဲ့ကိုလည်းမီးပေးရအချိန်တမီးကိုမီးမပေးဒီဘက်အိမ်ယာတွေဘက်ကိုချတာအဲ့တော့တမီးကသူများထက်နှစ်ဆပိုပြတ်တယ်ရှင် လို့ဖြစ်နေရအောင် Change was caused by the simpler things they are the greatest change caused by the simpler things တမီးဟွာလေစီမီကွန်လည်းနှစ်ခုတော့ထည့်ရတာ ဟုတ်ရှင် အဲ့ဒါဆိုတမီဒုတိယတစ်ခုကိုပြောင်းလိုက် which are invented by accident sometimes ဆိုပြောင်းလိုက်နော် they are မထည့်တော့ဘူးချေတို့စီမီကော်မာလေးနဲ့ they လေးနဲ့ဖြုတ်လိုက်ပြီးတော့ which are invented by accident sometimes ဆိုပြနော် they become important things for life daily life and be invented were for golden occasionally oh sorry not big like not big ရှင်စာမင်းခွဲကကြာ check point sorry သူက global 8ကနေပြန်စကြည့်ရမှာပေါ့ ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့သမီးတို့သတိထားရမှာဒီချက်က global 8မှာတော့ဟာလေ effort အရန်စိုက်ထားတယ်ဒီချက်တော်တော်လေးလုပ်ပေးထားတဲ့ခါကျတော့သမီးတို့က global 9မှာ grammar structure တွေကတူတယ်လေဟုတ်တယ်မလားအဲ့လိုဆိုတော့တော်တော်များများရမယ်လို့ထင်ရလားပြန်မရသေးရကြရလို့ပြောချင်းအဲ့တော့ global 9မှာတော့ရကြတာပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့ကျတော့ global 8နဲ့ global 9ကဆက်ဆက်မှုရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့နှစ်ခုကတူနီးပါးလောက်ပါပဲကြည်ရမှာတော့လေဒါပေမဲ့ကျတို့အကုန်လုံးပေါင်းစစ်တာပေါ့နော် mid term ဆိုတော့အကုန်ပါမှာပေါ့ကျတို့သင်ပြီးသားဒါပေမဲ့ mid term တော်တော်လေးကြော်သွားတယ်နည်းတော်တော်လေးမို့နည်းနည်းကြော်သွားမှာနော်စာအုပ်ကဒီကျတို့ကအခုက9တခုပဲကျန်တော့တာပေါ့ဒါပေမဲ့သမီးတို့ဒီချက်ကြည့်စေချင်တာကကြတော့8ကော9ရောကြည့်ရမှာပေါ့နော် global မှာဆို8ကော9ရောကြည့်ရမှာဒီ global ဒီ chat point မှာဆိုလို့ရှိရင် chat point 8ကပြီးသွားတဲ့ခါကျတော့ရှင် chat point 9ကဒီကျတို့ဘယ်ဟာမျိုးတွေကြည့်ရမလဲ summarizing တွေပါလိမ့် summarizing လောက်က summarizing နဲ့ paraphrasing တစ်ခုခုပါမယ်ထင်တယ်အဲ့လိုစာမျိုးလေးကြည့်ထားအောင်နော်ဒါပေမဲ့ဒီချက် rules နဲ့ဒီချက်တိုင်းမလိုက်အောင်မယ်တကယ်လို့ဒီ chat point 9ကိုထည့်မေးမလား final ရောက်မှမေးမလားဆိုတော့ဒါမသိသေးဘူးတေချာဘောက်ကတော့9ထိအရှိရဥစ္စာတွေကိုပြန်ကြည့်ရမယ်ပြီးတဲ့အခါမှာ global ကကျတော့9ထိကြည့်ရမှာနော်ဆိုချေ summarizing and paraphrasing ပေါ့ summarizing and paraphrasing တွေကတခုခုတော့ပါမယ်ထင်တာပဲဒီချက်ထင်တာလေမေးတော့မေးရမှာနော်ဘာလို့ဆိုတော့ तू က summarizing and paraphrasing ကဒီ unit တွေအဓိကအချတဲ့အချက်ဖြစ်နေတာပြီးတော့နောက်တစ်ခုက reading ပါမယ်နော် reading ကိုဒီချက်စဉ်းစားအခု2နာရီစာလောက်2နာရီစာစဉ်းစားထားတာ2နာရီစာစဉ်းစားတာပေါ့နော်ဒါတော့လာပြီမဆိုလို့ရှိရင်2နာရီဆို6ခွဲဒီချက်ယူထားတဲ့အချိန်က6ခွဲကနေ7ခွဲဒီချက်လားမလားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်မလားဘူးလားတော့မသိဘူးဒါကလည်းကောင်းတာပဲဒီရက်ပဲလေးနဲ့တူလို့ရပါမလာရဘူးဆိုလားမယ်ထင်ပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့မေးခွန်းထုတ်တာဆိုတော့ question တွေပါရှိလာတယ်ပေါ့နော် ချေ listening ကအချိန်ဘယ်လောက်လဲချေ listening အဲ့ listening ကိုစဉ်းစားတာ listening ကကျတော့အရင်ခက်တာမမေးတော့ global 9က listening ပုံစံလောက်ပဲမေးတော့အရင်ခက်တယ်ဆိုလို့ရှင်းကြတော့မတင်ရသေးပဲနဲ့အရင်ခက်လို့မဖြစ်ဘူးဆိုတော့ listening ကအရင်တော့အပြင်ကပေါ့ listening ကအပြင်ကမေးမှာဒါဘယ်လောက်ကြာမလဲဆိုလို့ရှင်း
အဲ့ဒါမစဉ်းစားရသေးဘူးတကယ်တော့ listening ကလေတိတ်မကြဘူး listening test ကအကြာကြီးမစစ်ဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော် listening ကိုအဓိကမဟုတ် listening ကတစ်ခုလောက်ပဲထည့်မှာဆိုတော့ကြာလာ15မိနစ်ဒါပေမဲ့ audio ကကြာလာ5မိနစ်ပေါ့ဒါတော့သမီးတို့စီမှာတကယ်တမ်းရှိတဲ့ audio က5မိနစ်တောင်မကြာဘူးလေအများတန်း4မိနစ်လောက်နဲ့ပြီးတာတစ်ခါကြာရင်3မိနစ်ပဲကြာတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ချက်3မိနစ်စာအဲ့လောက်ပဲထည့်မှာဒါပေမဲ့ရေးမှာနဲ့ဗာနေဆို15မိနစ်လို့ရှိမှာပေါ့ရေးရမှာပါမှာပေါ့ Thank you ရှင် You're welcome ပြီးတော့ပြအောင်လို့ဒီဟာအဲ့ဆိုရင်စုလက်တမီးကကြတော့တကယ်လို့မီးပြတ်သွားရင်ဘယ်လိုလုပ် ဒီပြတော့ချေပေါ်ပဲအားရှိရဆိုတော့Wi-Fi နဲ့ပါပြီးတော့ချိန်တယ်တို့အားမရှိတော့ဆိုတော့ mobile data နဲ့ပဲသုံးရတယ်ရှင်အဲ့ဆိုဒီချက်ဒါလေးပြအောင်ဒါဒီချက်ရောင်းတာတော့မဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့တော့သူပြင်မှာရှားမှာဒီမှာ SBC ဆိုတာတွေ့လား8000မှာကမီလီအမ်ပီယာပါပေါ့နော် per hour ဆိုတော့8000မီလီအမ်ပီယာပါတယ်အဲ့ဒါဆိုတော်တော်လေးသုံးရတာအဆင်ပြေတယ်ဒီချက်လဲသုံးတာပေါ့နော် mini DC UPS လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဟာကဘယ်လိုသုံးရလဲဆိုလို့ရှင်လေဒါတို့သမီးတို့ဒီချက်နောက်တစ်ခေါက်ကြာရင်လူဆောင်တော့နည်းနည်းပြန်ပြောအောင်မဟုတ်ဆိုမီးပြတ်ပြီးပျောက်သွားတယ်များလို့ဒီကောင်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကွာဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဒီချက်တို့အပေါ်မှာဒီ Wi-Fi ရဲ့ router ရဲ့အပေါ်မှာပြီးအောက်မှာပြထားပြီးတော့သူကနေတစ်ဆင့် power တွဲရမှာတွဲပြီးတော့သုံးရလွယ်လွယ်လေးပါသမီးတို့ဝယ်နေတဲ့အခါကျတော့ရှင်မြင်ကြည့်လိုက်ရတယ် power တွဲလိုက်တွဲပြီးရတဲ့အခါကျလို့ရှင်သူကနေတစ်ဆင့် power ထုတ်မှာပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုမီးပြတ်သွားရှင်သူက auto သူ့ရဲ့ power support နဲ့တွားတယ်မီးလာလို့ရှင်သူကမီးရသွင်းနေ inverter လိုပုံစံမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုသူမီးသွင်းတယ် Wi-Fi အတွက်ကိုမီးပြတ်သွားရင် power support ပေးတယ်မီးလုံးဝတောက်လျှောက်ပြတ်တယ်ဆိုရှင်8နာရီလောက်ပြီးသူကခံတယ်အဲ့လိုဆိုတော့သမီးတို့ဒီလို power point တွေပါတယ် power bank ကို save ထားလို့ရပါပြီးတော့မီးပြတ်သွားရင်သူက internet wifi မပြတ်သွားပဲနဲ့တန်းပြီးတော့သူက power supply ပေးရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီချေတို့စီမှာကျတော့တန်းပြီးလာအဲ့တော့ဒီအစင်အရင်တော့ဆိုမီးပြတ်သွားရင် line ကျတာတော့မဟုတ်ဘူးเนาะမီးပြတ်သွားရဆိုရှင်ဒီချေခဏထွက်တာပါအခုနောက်ပိုင်းနေကျတော့ချေမီးပြတ်လဲဆက်ပြီးတင်လို့ရတယ်လေအဲ့ဒါကြောင့်အဲ့လိုပုံစံမျိုးဒီဟာလေးဝယ်ထားမယ်ဆိုအဆင်ပြေမယ်ထင်တယ်ချေနာဈေးတော့ဟွာလောက်ရှိမှာเนาะ4000ပတ်ဝန်းကျင်လောက်ရှိလိမ့်မယ်သူ့ထက်နည်းနည်းလေးများရင်4500အဲ့လောက်များဒါပေမဲ့များတော့ပြန်4000ပတ်ဝန်းကျင်ပဲရှိတယ်အဲ့ဥစ္စာလေးတကယ်လို့ online ရပဲမှားတာပဲလားရှင်ဟုတ်တယ်သမီးတကယ်လို့ကိုယ်ဝင်လာရဆိုလို့ရှိရင်လေဒီချက်မှာတဲ့စီက link ကိုသမီးကိုပို့ပေးမယ်သမီးမှာလို့ရအောင်လေပို့ပေးမယ်အဲ့ဥစ္စာတော့ interview က free ရတယ် C4 ကြီးတော့သူကဟိုလိုမျိုးelectronic တွေပဲရောင်းတာပေါ့နော်အဲ့လိုပါဒီအဆင်ပြေမယ်ဆိုအဲ့ဒါဆိုရင်8နာရီလို့သမီးတို့ AC ချရတယ်လေပြီးရင်ပိတ်ထားလို့လည်းရတယ်ပိတ်ထားလို့ရတော့တကယ်လို့2တုံးလောက်ပဲကျန်တော့ရဆိုရှင်ပိတ်ထားလိုက်ပြီးတော့စာတင်တော့မှပြန်ဖွင့်ပေါ့လုပ်လိုက်တာအဲ့တော့ဒီဟာတော်တော်လေးအသုံးဝင်တယ်သမီးတို့ဒီစာလုပ်တဲ့နေရာမှာလေအဲ့တော့ဒီချက်အမေးကြည့်ရဟုတ်ပြီသမီးတို့အဲ့ဒါ link ပို့ထားလိုက်မယ်နော်သမီးတို့ကြည့်ချင်တယ်ဆိုရှင်လေအဲ့မှာ chat box မှာသွားမေးလို့ရတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ရှင် Okay guys yes လူရတဖြည်းဖြည်းပုံနေလားစာတင်ညက်ကစပထမလာနေစာဟုတ်ပါနဲဒီတစ်ခေါက်နဲတာကအမှန်ကတော့ choose မှာမရှိတော့ညံစော်ပဲမတွေ့တာပါကျန်တဲ့သူကတော့ရှိရဒါပေမဲ့ပါတယ်လာတတ်တဲ့သူနေသွားတာအရင်တော့မီးလာတယ်လေအခုကမီးလာတိတ်မလာတော့အဲ့လိုလေးကြောင်းလို့ထင်တာပဲပြီးတော့နောက်တစ်ခါကျတော့ဟိုလေဟာလေအဲ့မီးပြတ်သွားတဲ့အခါမှာလုံးလို့ရတဲ့ technique တွေကိုမသုံးပြတာကြောင့်ပါမထင်နဲ့ဒီခါကျတော့ Wi-Fi မှာစုလိုက်ပြောလို့ဒီခါကျရင် internet access ကတကယ်တော့ဟိုက consistency မဖြစ်ဘူးလေဖုန်းကသုံးတာပြီးတော့ဈေးလည်းအရန်ကြီးတယ်အဲ့တော့ Wi-Fi ကိုပဲသူ့ power supply လေးဝယ်ထားပြီးတော့သုံးမယ်ဆိုရင်ပို့စီပြရပေါ့ပြီးတော့6လအာမခံလာပြီးပါတယ်လို့ဆိုလေဟိုမီးမပြတ်တဲ့ရောက်ကသူမပြော yes Facebook မှာပြောနေတော့မီးပြတ်တဲ့ရောက်တော့လူရန်သူပဲဒီရှင် Okay guys မနေ့ကကြာလို့ရှိရင်ဒီချက်ဟို listening နည်းနည်းလုပ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်လေဟိုလေးလုပ်မယ်ဟာလေ review တွေလုပ်မယ်ပေါ့နော် review လုပ်မယ်ဆိုတော့ဟို review လုပ်တဲ့အချိန်မှာလိုက်ပြီးတမိဟိုပြီးဒီချက်ကိုလေ chat box ကနေပြီးတော့ chat box ကနေပို့ပါအောင်တမိဘယ်နေ့ပြန်မှန်းသိပြီဆိုနော်ဟုတ်ကဲ့ရှင်ဒီပို့လိုက်ပါရှင် Okay then thank you very much guys see you thank you chair see you tomorrow Thank you, bye.